Hang ateng pen, pherangke atum aphan ke hang ateng pen kevang chorolo, ne Karbi Anglong News, lapen News, News Depan. Oh, News 24 dei. Kechengsi abang ke, kedamtang apor ta neli, chiklo jon aphrang neli isi pherangke amei ingnilo. Halabangso kangni ahut abang ke, itum asar, itum APHLC a-president J I Kathar sir aphan, ne aphan longle chojordet, ne patta ingthanji pusi alangli media along kaningje. Lason thotsi non puthot alangli paklang chulilo, je Lahorijan a-border along ke J I Kathar si achiri hapre hapre longle pek pusi alangli rat along lam kachobai dam kethan. Inut manteng edo abang pusi lason alam kaningje pulo tangte lake neli alangli aphan ta neli ke condemn lo lason. Manteng ke pachobai dam. Ahok kalile alam pen rat aphan pachobai, inut CM pulo tangte rat aphan ta chinilo. Karbi Anglong keja abang pusi lam kapachobai dam kethan dam. Halabangso alam neli CM Tuliram Ronghang aphan neli condemn lo neli. Athe nangli thekser pulo tangte nangli inut thekser, out of the mesen lam, kaiketa ahok alam kethan pulo tangte nangli lason alam neli. Nangli pini arni ta evidence paklang thekthela. Je Lahorijan alongle, J I Kathar longle pek pu konat lo nangli lason alam. Halaso along Team Taro kehai ta do, nangli tame inquiry serak nangpo, J I Kathar alongle konatsi longle kejor ma kejorje ma kepek ma ke. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue a-secretary akehai CM Taro tame prapjin pen rat angno paklang thek nangpo. Lapen Karbi Anglong non-tribal aphan longle ko-an ma kejor nangke paklang thek nangpo. Nelitum nangchesong nangli against ta. Ipolo rat aphan nangli thanai det ke. Nangli tame kaiketa kechobai along tong nangke inut a-secretary nangli ta kidun ma. CM Taro kehai. Neli ke nangpherere neli ke. Nangli ke pini sakuri retire po. Labangso alam chinine lapen CM Tuliram Ronghang. Nangli ta labangso anghoi hini longveri puke nangli mangheman dino inot ke. Nelitum council mo nangkacharilo pu tangte do-an abiang along le nang inquiry. Non Karbi atum hala Manja pen arlo Karbi atum bang sai kachepikit ho komane alongle endet pulo. Halaso endet pu pen nang J I Kathar sir aphan lam karbok pu abang ke nelitum nangkroidun thek pulo ke. Nangli labangso alongle pen J I Kathar sir aphan alam en-epin pen nangli sai klemtha. Rat aphan kopilo nang keklem pi ha chepaklangtha. Karbi atum keduk kopilo chu sai choklem nangkok ke. Pini kechoi aphan sang ave. Choi pe ri chenai aphan tangka ave. School admission aphan tangka pimo ave. Keso chelai tangka pimo ave, tovar ave, lahai aphan atum mathalo ma. Si nangtum J I Kathar aphan longle chojor-et pu alam karbok. Inut a-CM, lapen inut Karbi Anglong Autonomous Council a-secretary akehai CM Taro, nang inquiry serabo. Jongsi inquiry thekthek lo tangte nangli tame anghoi pen kesung togo. Komat abe si nangli kedun nai. Rat abe si dunji ma. Ma komane kepachobai abe si nangli kedun. Labang rat aphan chethan tak lo. Inquiry serak nangpo CM Taro kehai. Lapen J I Kathar, alangli APHLC a-president J I Kathar kehai. Horilal Bosti along Bengali, J I Kathar sir along le Bengali atum dokok. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction asai klem hai helang. Halabangso alam nanglitum nangning chipilo ma? Non Amarsing Tisso kehai aphan labangso lo kipi ningkan hini pelong. Pini anta halatum aphan eviction klem he, klem thekthelang. Ke komatlo dai ke ante? Ha? Komatlo longle kechojor ke ante? Komatlo longle kipi ke? Komatlo duplicate patta kipi ke? J I Kathar alangli ke pini anta longle patta kipi ajakong avelang. J I Kathar ke longle patta along soi kipi ajakong avelang. Lapen J I Kathar sir alangli ke pini arni anta komane aphan longle chojordet pini anta approve avelang. Longle kechojor ke nanglitum pini Dokmoka. Dokmoka pen pu arlo nangchok, pu Howraghat pen kedam atovar along. Ardi are hala. Ha adim pen kedo la land longle apatta kacheselamji aphan mondol atum apor pipe, selam pipe. La-an akesung dolang. Bang ko-an a-Karbi si pini longle apatta che-otdong dolo ho. Longle apatta. Longle apatta. Issue la-an ake-o. Issue alam itum pilo pini. J.I. Kathar aphan sorsar sete itum thangta chunche lok tong kamatha rong naman. Non keklem nangji asai an alangtum dolang koni ako isi punam supo. Sarthe Phangcho longle, Sarthe Phangcho longle, hala ta non longle patta alam, longle alam. Sarthe Phangcho longle a-case kehai ke 2013 lo. 2013 so High Court pen order pilo je eviction noi pu. Laso aphrang ta Karbi Anglong Autonomous Council pen tame Sarthe Phangcho longle amena laso Parmananda Bhagawat atum kacherai det alongle abangke alangphan si hand over lo pusi pulo. Te hand over edet aphi pini arni anta 2013 High Court pen ta case hai-etlo, Council pen ta hand over detlo. Seta pini arni anta halabangso Sarthe Phangcho alongle 121 alongle kedo non-tribal Bihari atum Parmananda Bhagawat hadak longle cherai pidet aphuthak ke pini arni eviction klem tela. Longle kachechor komat putangte. Lasi neli pulo kemen pulo land mafia ke Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum land mafia. Neli pu abang ni. Athe alangtum si jakong do ke. Neli pini longle chojorji putame longle apatta selam council along EM atum si suhi pi ke te. Komatlo suhi pi ke? Ma langle pin dong suhi pidun ta titi lo mante ho. Ha? Tuliram Ronghang langle pin si suhi pidun ta titi lo ma ho. J.I. Kathar sir alangle pini anta longle chek chojeng bat dia ta longle chojorji lang non-tribal country. Labangso alam ke rat ta chini nangji. Longle kachojor ke la non kachari pen chenglok kedamtang EM ta longle chojorlo. Seta land mafia ke-ong mai ke non labangso BJP nangkachari pen land mafia abang bat tiklo. Land mafia. Dalal le. Longle dalal akam keklem ke la non Team Karbi Anglong atum lo. Jongsi chojorji pulo tangte non-tribal amat lo longle kejor ke ante. Non-tribal amat lo longle kejor ke ante. Non-tribal an patta amat lo hapi ke. Ha Bihar pen non itum havar ke ha. Bihar pen dak business sang nangchojor chor abang hana longle namlo. Lahai ke nangtum nang-inquiry lo, lahai ma longle patta pi ke. Ha? Ma lo longle patta pi ke. Tuliram Ronghang atum kali ma kelang. Labangso alam rat aphan chethan tu nanglitum. Lapen Prabjit pen Sim Taro ta inquiry nangpo. J.I. Kathar longle chojor ma chojorje ma. Lapen dak number Sim Taro ke ta paklang thek nang. Nangli ta inut secretary pulo tangte. Nangli helo land secretary. Nangli rat aphan ahok alam than tu nangli ta. Nangli seme ketang pilo te. Ha? Ahok alam klem si nang public servant ke lo ke. Iduk kelak pan kerapji. Ahok alam than tu nangli ta. La CM nang polling mata kroik puli. Nang han pilo nang thek ko. CM. Nangli inut ACS officer pote. Nangli ACS kali ma kelang ma ke rat ta nangchini pu kente. Nangli thekser pote. Nangli ahok pen klem oi. Nangli de nang long rupu ke. Nangli kaike mangta kechok chelong pota chok. Hala. Hokvai manda ka akelok pulote koson lake. Gakhir ke aki-ik pulote aki-ik tong putun pu ma nangli ke. Hokvai ke akelok tong akelok putun pu mante nangli ta. Lasi nangli Sim Taro ke hai tame longle J.I. Kathar longle chojor apot. Press angno nangli chepaklang hai nangpo. Lapen CM Tuliram Ronghang ta labangso alam paklang hai nangpo. Lapen monit atum aphan kether abang ington nangpo. Gunda raj ko kam kena ington nangpo Karbi Anglong. Land mafia abang ington nangpo Karbi Anglong pen. Lasi neli kepachini abang ke la J.I. Kathar sir aphan longle alam pen karbok abang ke nangtum ta ington melo. Jongsi ingtonte putangte nelitum ke case kepilo. Ke PSLC hin pensi. Defamation a-case nangpichokpo netum ke. Defamation a-case nangpichok pulo tangte nangtum lam pharsi pidun nangpo. Adai mo nangtum tuvek nai. Laso along ke CM Taro ta adai tu nangpo, Tuliram Ronghang ta adai tu nangpo ke mo ke. Longle chojorje pu. Chojor chojor ke lake law si nangthan ke. J I Kathar pen pulo mati, J I Kathar kehai ke alangli IAS retire amonit, aron alam thekser. Lapen alangli chini pame, ne ke hadak ne jakong ave. Ne longle chet kepek neli jakong ave, ne lamthe mute kepidun jakong ave, kethan jakong ave. Seta neli hadak kolom tokdunvok ji neli ajakong ave lang non ta. Athe neli public pen, public mandate kelong tang kali lang. Rat ajakong, muluk ajakong kelong tang kali lang. Lasi laphansi longle chojordet. Kachojor komatlo, hala mane nangtum jong haihe. Panisi hala, kopilo ho, Raolijan hala so Teron. Lasi hala. প্ৰথমে মই কাৰ্বি আংলং টাইম নিউজক ধন্যবাদ দিছোঁ যে আজি আমাৰ জে I Kathar ছাৰৰ ওপৰত মিছা অভিযোগ দিছে, সেইটো সম্পূৰ্ণ মিছা। কিয়? তেখেত কাৰ্বি আংলঙৰ কিছুমান ঠাইত মাটি বিক্ৰী কৰিছে বুলি অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, চৰ্চা হৈ আছে, সম্পূৰ্ণ মিছা সেইটো। কিন্তু চাওক, আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ অন্যান্য ঠাইত বা আমাৰ হাওৰাঘাটৰ এলেকাত যে আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকৰ, ডিমাচা, কাৰ্বি, তাৰপাছত আদিবাসী, তেওঁলোকৰ মাটি যে সন্দেহযুক্ত বিদেশীবিলাকে কিনি আছে, সেইটো আমাৰ, তেওঁলোকৰ চকু নাই, তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ওপৰত মানে চকু দিয়া নাই। কেলে? আমাৰ ইয়াতে ভূ মাফিয়া, ভূ মাফিয়া বহুত আছে। তেওঁলোকে ইয়াত আমাৰ ট্ৰাইবেল মাটিবিলাকক কিনি তেওঁলোকে কেনেকৈ তেওঁলোকৰ নিজৰ নামত তেওঁলোকে কেনেকৈ পট্টা উলিয়াব পাৰে, তাৰ মানে তাৰ পৰাই বুজা যায় যে আমাৰ ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট, যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং, এই অট'নমাছ কাউন্সিল, তেওঁলোকেহে এইবিলাক ব্যৱস্থা কৰি তেওঁলোকক সম্পূৰ্ণ মাটি পট্টা উলিয়াই তেওঁলোকক ইয়াক ভৰণ পোষণ, তাৰপাছত ৰক্ষণাবেক্ষণ দি আছে। তেওঁলোকে কিন্তু চকু নাই, কিন্তু আমাৰ পাব্লিক লিডাৰ হিচাপে আমাৰ জে I Kathar তেখেতকহে চকু পৰিছে। তাৰমানে তেওঁৰ ওপৰত ঘোৰ শত্ৰু, তেওঁক আক্ৰমণ কৰিব বিচাৰিছে তেওঁলোকে, সেইকাৰণে আজি এই চৰ্চা কৰি আছে তেওঁলোকে। এই মাটি কিনা বেচা, মানে মাটি বিক্ৰী কৰা, মানে ভুল চৰ্চা কৰি আছে তেওঁলোকে। সম্পূৰ্ণ মিছা সেইটো। কিন্তু আজি চাওক, গোটেই অসমত আমাৰ ট্ৰাইবেল বেল্ট যিবিলাকে মাটি সংবিধানত আছে ট্ৰাইবেল বেল্ট এৰিয়াবিলাকক, তেওঁলোকক এই চৰকাৰে, বৰ্তমান যিটো চৰকাৰ বিজেপি, তেওঁলোকে কোনো দেখা নাই, তেওঁলোকে চকু দিয়া নাই, কাণ খাৰ দিয়া নাই। অবৈধ সন্দেহযুক্ত বাংলাদেশী, সন্দেহযুক্ত বিদেশী তেওঁলোকে আহি পেলাই আমাৰ ট্ৰাইবেল যি নেকি বেল্ট আছে, সেইখিনিত তেওঁলোকে মাটি বাৰী সজাই ধুনীয়াকৈ বসবাস কৰি আছে। কিন্তু আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে দিনে দিনে তেওঁলোকৰ ওপৰত মাটি দিনে দিনে দিবলগীয়া হৈছে। গতিকে মই সেইকাৰণে মই এই কাৰ্বি আংলং টাইম নিউজৰ যোগেদি মই ক'ব খোজোঁ যে বৰ্তমান যিয়ে নেকি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ৰুলিং কৰি আছে বা বিজেপি চৰকাৰে ৰুলিং কৰি আছে, তেওঁলোকক মই সকীয়াই দিছোঁ যে অবৈধ, তেওঁলোকে সন্দেহযুক্ত বিদেশী, বাংলাদেশী তেওঁলোকক চকু নেদেখে, কিন্তু আমাৰ public leader J I Kathar ছাৰক মানে দেখিছে তেওঁলোকে যে মিছা অভিযোগ দি পেলাই মাটি বিক্ৰী কৰিছে বুলি কাৰ্বি আংলঙৰ কেইডোখৰমান সেইটো চৰ্চা চলি আছে। গতিকে সম্পূৰ্ণ মিছা, মই সেইটোকে সকীয়াই দিছোঁ। ধন্যবাদ।